One for body, Kiriku. Big wahala, Kiriku. Innocent face, oh, Kiriku. But na big trouble, Kiriku. Aye, small for body, Kiriku. Big palava, oh, Kiriku. I say wetin you get, oh, Kiriku. If you trouble, uncle, Kiriku. I don die, my friend. I'll come back, oh. Kiriku, sir? Give us money. This be like you know the hustle. You dey as dey waste your money. This person since. I wan vex wetin our neighbor tell us yesterday. Neighbor. Alpha, who enter that club now? Omo, I no dey for that club line again. I no even get any money. I don use all my money to go invest. You don go use your money invest for where? Omo, AAS token o. AAS token. I swear down. Na one platform now wey people take dey invest. Me, I don use all my own take invest on my future. My future need to be bright. Eh? Omo, this time now, AAS token dey dey on pre-sales. This pre-sales so, any amount wey you put, any amount wey you take buy their token, that AAS token so, by April next year, your money don increase. Jesus! Mommy, oh, my body dey shake. You come fit use am take go their gadget store, take go buy gadget. You fit use am take go their restaurant, take go chop. You fit use am take go their hotel, take go lodge. The sweetest part about it, e get one time of the digital world wey dem dey call bull run. E dey happen every 4-4 years. The next year April, na be the next 4 years. At that particular time so, everything dey increase. All your digital assets dey increase. So AAS now, their own too go increase. That AAS token wey you buy, e go increase. And their price is less than $1. At that point, the increment dey go is less than what? $1. The first phase is $0.15. Second phase is $0.20. The third phase is $0.25. Brother man. So anything you put, e skyrocket, dey high, dey increase. By that April next year, I'm a billionaire. Bad guy. See, everywhere good, I beg, see, just only today. I just go ball for only today. Tomorrow, I go invest. You be mumu. Maji, Maji, Maji. You know. Oh, oh, oh. See, Kiriku, see, see. You know say today we never chop. What are you trying to say? Eh? I beg, tomorrow you go invest. Yeah, this money. Let me make I invest more. Mo fẹ́ chop. Okay, what goes na shop, abi? Don't worry, leave her. This I be like you wanna plan your future. Jesus! I dey plan my own future. Jesus! Kiriku, na me dey talk to like that. Abashik. Jesus! Forget to come help me invest. Yo. You think say you dey wise? No get, you no get. Who go give each other? Na stone way.